Voces rotas por el río, ojos que no quieren ver. Algo acecha entre los juncos, no se sabe qué va a ser. Cada historia que escuchas no se borra con la aurora. Si entras ya no salís, relatos de Punta Lara. Si entras ya no salís, relatos de Punta Lara. Si entras ya no salís, relatos de Punta Lara. Montevideo, invierno de un año incierto, cuando la ciudad parecía suspendida en un sueño húmedo y gris. La llovizna descendía con un velo de cristal que distorsionaba las farolas encendidas en la ciudad vieja. Las calles empedradas y antiguas respiraban un eco colonial que se mezclaba con los murmullos de los cafés y el humo de tabaco que salía de las tabernas. En la esquina de Buenos Aires y Bartolomé Mitre emergía la silueta solemne del Teatro Solís, esa mole de columnas neoclásicas que parecía más un templo griego que un espacio para el arte. Sus puertas de hierro y madera estaban entreabiertas y un murmullo de voces femeninas, nerviosas, se filtraba hacia afuera. El teatro había convocado una audición sin precedentes: encontrar a la nueva soprano estrella del Río de la Plata. La noticia corrió de boca en boca, cruzó fronteras, llegó a academias en Buenos Aires, Córdoba, Rosario e incluso a conservatorios de Chile y Brasil. La oportunidad de cantar en el Solís era poco menos que tocar la eternidad con los dedos. En los cafés se hablaba de la convocatoria como si fuera un llamado sagrado. Algunos afirmaban que el jurado incluiría a directores europeos. Otros, que incluso habría representantes de la Scala de Milán. La verdad era más sencilla: críticos, maestros de canto, y entre ellos un invitado especial, Esteban Rivas, profesor de la historia de la música, ya anciano, con fama de saber demasiado sobre los secretos de la lírica. Las jóvenes sopranos comenzaron a llegar temprano, envueltas en bufandas, con partituras protegidas en fundas de cuero, los ojos llenos de expectativas y temor. Algunas venían de familias humildes, otras de linajes de músicos, todas con la esperanza que su voz fuese la elegida, pero entre ese mar de rostros ansiosos, nadie notó demasiado la presencia de una mujer pequeña, de piel traslúcida, cabellera rizada como un nido oscuro, y unos labios que parecían dibujar una sonrisa perpetua. Su vestido no encajaba. Era un corset negro con detalles de encaje, falda larga de otra época y un aire inequívocamente gótico, como arrancado de un retrato de 1790. Se presentó con un gesto breve, casi indiferente. Silvina Montoster. Nadie supo de dónde había venido. Nadie la acompañaba, solo entró. Se sentó en silencio en una esquina, con los ojos fijos en la cúpula del teatro, como si saludara a alguien invisible que vivía allí arriba desde hacía siglos. El gran salón del Solís estaba iluminado a medias. El telón rojo, pesado, como la sangre detenida, estaba corrido apenas lo suficiente para que el escenario mostrara un piano de cola y una silla solitaria. El jurado ocupaba una mesa en la platea central, 5 críticos de renombre, 2 maestros de canto y una directora escénica. Y en el extremo, con un gesto adusto y cansado, Esteban Rivas. La sesión comenzó puntual, eso sí. La primera candidata, una muchacha de Montevideo, interpretó un aria de Mozart. La voz era afinada, correcta, pero carecía de brillo. El jurado anotó sin entusiasmo. La segunda llegada de Buenos Aires eligió Puccini. Desbordada pasión, pero desafinó en el agudo final. La tercera, una brasilera, mostró técnica impecable, aunque sin alma. Así fueron pasando decenas de voces. Algunas despertaban un murmullo de aprobación, otras apenas provocaban un bostezo discreto. El teatro, pese a la magnitud del evento, parecía sumirse poco a poco
en un sopor pesado, como si ninguna de aquellas voces pudiera realmente despertar a los viejos muros, hasta que llamaron a Silvina. Su caminar fue distinto. No avanzó con la prisa nerviosa de las demás, sino con una lentitud casi ceremonial. Sus pasos resonaban huecos, como si cada uno marcara un compás secreto. Se colocó en el centro del escenario y no pidió pianista ni partituras. El silencio se hizo absoluto. Los jurados la miraban con una mezcla de desconcierto y expectativa. Silvina levantó la vista hacia la cúpula y comenzó a cantar. El aria elegida fue Ombra mai fu, de Händel, pero no era la versión que cualquiera conocía. Era otra cosa, un tejido de notas tan puras que parecían venir no de la garganta de una mujer, sino de un lugar anterior al tiempo. Los jurados sintieron un estremecimiento físico. Uno dejó caer la pluma, otro se llevó la mano al pecho. El aire de la sala se volvió más denso, vibrante, como si cada molécula resonara con la voz. Algunos sintieron calor, otros frío. Todos, sin excepción, tuvieron lágrimas en los ojos, no por tristeza, sino por un sobrecogimiento inexplicable. En ese instante el profesor Esteban la reconoció. No era solo la voz, era el rostro, los ojos enormes, la sonrisa perpetua, los rizos oscuros. Esa mujer, pensó, no podía estar allí. Él la había visto antes, mucho antes, no en persona, en un retrato antiguo. La voz de Silvina no era humana. Eso pensó Esteban, en cuanto la primera nota lo atravesó como una aguja de hielo en la médula. Él, que había escuchado a las más grandes sopranos del mundo, desde los discos gastados de Callas hasta las actuaciones en vivo de Netrebko, jamás había sentido lo que aquella voz provocaba. No era solo belleza, era algo más antiguo, algo que parecía arrancar de la tierra y ascender directamente al cielo. Un canto que parecía traer consigo todos los dolores y glorias de la humanidad en un único sonido. Los demás jurados, fascinados, habían dejado de escribir. Uno incluso dejó caer su lápiz, que rodó por la mesa con un golpe seco. La directora escénica tenía las manos entrelazadas sobre los labios, temblando. Pero Esteban no solo escuchaba, recordaba. La imagen se le aparecía como un relámpago en medio de una tormenta. Hacía más de 40 años, siendo un joven investigador en la Biblioteca Nacional. Había revisado una colección de retratos antiguos de cantantes del Río de la Plata. Entre ellos, había encontrado uno que le llamó poderosamente la atención. Era un daguerrotipo en sepia, fechado hacia 1817, con la inscripción en el reverso: Sil. La joven del retrato era pequeña, de cabellos rizados, sonrisa perpetua y un vestido oscuro que parecía fluir en sombras. Sus ojos enormes y brillantes miraban directo a la lente como si supiera que alguien, siglos después, aún la observaría. La descripción coincidía exactamente con la mujer que ahora estaba en el escenario. La misma estatura, el mismo cabello ensortijado, la misma sonrisa que parecía esconder un secreto. Esteban sintió un frío recorrerle la espalda. No podía ser, no debía ser. Si aquel daguerrotipo tenía más de 200 años, entonces la mujer que estaba enfrente a él, ¿quién era? El pensamiento se desmoronó en su mente como una muralla que se cae en pedazos. El aria terminó. El silencio posterior fue más pesado que la propia música. Silvina bajó apenas la cabeza con un gesto de reverencia, sin mirar al jurado. Luego, con calma, se dio la vuelta y caminó hacia las sombras del escenario. Esteban se levantó bruscamente, tropezando con la mesa. «Disculpen», balbuceó, sin explicar nada, y salió casi corriendo del salón. Las entrañas del Teatro Solís guardaban más secretos de los que el público común imaginaba.
Pasillos estrechos conducían a depósitos donde se apilaban trajes de ópera, decorados, olvidados, estanterías con carpetas polvorientas y fotografías antiguas. Esteban conocía esos lugares. Había trabajado años en archivos, catalogando partituras y documentos. Obvio, sabía dónde buscar. Bajó a la sala subterránea y se abrió una puerta de hierro que chirrió como un lamento. El olor a papel viejo y humedad le golpeó el rostro. Encendió una lámpara de escritorio y empezó a revisar frenéticamente los estantes. Allí, en una caja etiquetada como Colección Fonseca, Teatro, 1815-1820, la encontró. Una carpeta de cuero con bordes gastados, que guardaba varias imágenes, y en el centro, la fotografía que había visto décadas atrás. La tomó con manos temblorosas, la observó bajo la luz amarillenta. El corazón le martillaba en el pecho. Era ella, Sil, el mismo rostro que acababa de ver cantar hace apenas unos segundos. El mismo cabello, los mismos labios dibujados en una sonrisa inmortal. La inscripción al reverso confirmaba lo que él ya sabía. Sil, Montevideo, 1817. Esteban apretó los labios. La mente racional quería negarlo, pero sus ojos no mentían. Esa mujer llevaba más de 200 años caminando por la tierra. O lo que fuese que quedara de ella. Un sudor frío le cubrió la frente. Guardó la fotografía bajo su chaqueta y salió tambaleante de la sala. Debía volver al jurado, debía contarles, debía. Subió las escaleras corriendo, casi sin aire. Cuando entró de nuevo en la sala de audiciones, el mundo se había detenido. Los jurados estaban desplomados sobre la mesa, algunos caídos hacia atrás en sus sillas, otros con la frente clavada en los papeles, todos con los ojos abiertos, fijos, cristalizados en un terror absoluto. Las bocas estaban entreabiertas, como si hubieran querido gritar, pero no hubieran alcanzado a hacerlo. Los labios amoratados, los dedos crispados, el silencio era sepulcral, apenas interrumpido por el golpeteo lejano de la lluvia en los ventanales. Y Silvina ya no estaba. Ni un rastro de ella en el escenario, ni un sonido de pasos alejándose. Solo quedó un leve aroma a incienso y rosas marchitas flotando en el aire pesado. Sobre la mesa de los jurados había quedado una partitura antigua, con notas escritas a mano. En la esquina inferior, con tinta desvaída, podía leerse Sil, Montevideo, 1817. Esteban dejó escapar un gemido ahogado. El papel que sostenía bajo la chaqueta ardía contra su pecho, como si la fotografía misma respirara. Miró a los cuerpos de sus colegas, después al escenario vacío. Comprendió demasiado tarde que no se trataba de un accidente. La música de Silvina no era solo música, era un filo invisible que podía cortar hasta la vida misma. Esteban no pudo reaccionar de inmediato. Los ojos fijos de sus colegas lo acusaban desde la penumbra. Cada rostro mostraba un rictus distinto. Algunos parecían desbordados de éxtasis, otros congelados en el más puro horror. La directora escénica tenía las manos crispadas como garras, los nudillos blancos. El maestro de canto más joven había caído a un costado, los labios entreabiertos y la saliva corriéndole por la barbilla. Ninguno respiraba. El silencio era tan pesado que parecía tener forma. El teatro que minutos antes había vibrado con la voz de Silvina ahora estaba impregnado de un vacío que dolía en los oídos. Esteban retrocedió un paso, tambaleante. No podía quedarse allí. Si la policía lo encontraba junto a los cuerpos, ¿qué diría? ¿Que había muerto escuchando una canción? La lógica jamás admitiría lo que había sucedido. Se inclinó hacia la mesa y tomó la partitura que alguien, ella, ponele, había dejado. El papel era áspero, amarillento, con bordes deshilachados. Reconocí el estilo de escritura del siglo XIX. La misma fecha. Sil, Montevideo,
1817. El mismo año de la fotografía. Se llevó las manos a la cabeza, todo coincidía demasiado. Y entonces lo escuchó, un eco. No era un sonido externo, sino algo que vibraba dentro de su propio pecho, como un recuerdo grabado a fuego. La voz de Silvina seguía allí, latiendo en su sangre. Esteban huyó del salón. Durante los días siguientes Esteban apenas durmió. Cerraron el Solís con explicaciones vagas, problemas de mantenimiento, dijeron los diarios. Nadie mencionó la muerte de los jurados. Los periódicos dependían demasiado de las subvenciones culturales. Y el escándalo no le convenía a nadie. Pero Esteban sabía, él lo había visto. Él tenía la foto, la partitura y la memoria de aquella voz. Se encerró en su casa, un apartamento antiguo de la Ciudad Vieja. Abarrotado de libros y papeles, extendió en su escritorio todo lo que tenía. La fotografía de 1817, la partitura y recorte de algunos diarios. Decidió seguir el hilo, los archivos. Pasó horas en la Biblioteca Nacional, en hemerotecas olvidadas revisando crónicas del siglo XIX. Su vista cansada recorría columnas borrosas de periódicos que nadie había leído en 100 años. Y allí aparecía como una sombra intermitente el nombre: Sil. En un diario de 1817 un pequeño artículo anunciaba una velada en un salón privado de la Ciudad Vieja. Se presentará esta noche una joven soprano de origen incierto. Uruguaya seguro. ¿De dónde? Nadie sabe. Conocida simplemente como Sil, cuya voz ha provocado lágrimas en los más endurecidos militares. En otro recorte de 1818, un crítico escribía: no parece de este mundo. Su canto desgarra y alivia, hiere y acaricia. Los que la escuchan no vuelven a ser los mismos. Luego, abruptamente las menciones desaparecían. Era como si la historia misma hubiera decidido borrar su rastro. Esteban recurrió a los viejos colegas, historiadores obsesionados con lo marginal. Uno de ellos, un anciano profesor de folclore, le habló entre susurros. Sí, yo escuché de ellas. Los abuelos de mis abuelos contaban historias. Decía que no era una mujer, sino un espíritu cantor, que aparecía en veladas, en tertulias secretas, y que a veces, cuando cantaba, alguien moría de golpe, sin razón. ¿Qué era entonces?, preguntó Esteban. El anciano se encogió de hombros. Un ángel, una maldición. Vaya uno a saber. Lo cierto es que siempre volvía, siglo tras siglo. En una librería de usados, Esteban halló un cuaderno escrito a mano, fechado en 1820. Era el diario de un joven oficial español destinado en Montevideo. Allí relataba una velada en la que escuchó cantar a Sil. Su voz fue tan pura que caí de rodillas, dijo al terminar. Algunos de los presentes estaban muertos. Nadie se atrevió a tocar sus cuerpos. Ella sonrió y se marchó. Como si nada hubiese ocurrido desde entonces, sueño con ella todas las noches. Esteban cerró el cuaderno con las manos temblorosas. Los muertos, la sonrisa, los sueños. Todo coincidía. Y todo se estaba volviendo a repetir. La escena se dibujó en su mente con nitidez, como si estuviera ahí. Una sala iluminada con lámparas de aceite, oficiales, damas y caballeros reunidos en torno a un piano. El aire denso de tabaco y vino. Y en el centro, una joven de cabellos rizados y vestido negro, bajita, sonriente. Los ojos como lunas. Cuando empezó a cantar, todos guardaron silencio. El sonido no se parecía en nada conocido. Era dulce y mortal como beber veneno en copa de cristal. Algunos lloraban, otros reían, otros quedaban inmóviles, con la mirada perdida. Al terminar, 3 hombres yacían en el suelo, inmóviles. Nadie se atrevió a tocar sus cuerpos.
Sil solo inclinó la cabeza, sonrió y salió caminando hacia la noche de Montevideo. Ese recuerdo, aunque no era suyo, se incrustó en el alma de Esteban como si lo hubiese presenciado. Los días siguientes fueron una caída lenta hacia la locura. Esteban apenas comía, no respondía a llamadas, no daba clases, no abría las persianas. Su apartamento se convirtió en un laberinto de papeles. Recortes de diario del siglo XIX pegados en las paredes, anotaciones apresuradas en tinta roja, fotografías antiguas, todo girando en torno a su único nombre, Sil. Las noches eran aún peores. Dormía apenas 2-3 horas. Y en ese breve lapso los sueños los devoraban. En ellos veía a Silvina de pie, sobre el escenario vacío del Solís, cantando para nadie y para todos. Su vestido negro parecía flotar como humo. Sus rizos oscuros caían en cascada. Y sus ojos lo buscaban siempre a él. Pero lo más perturbador era la música. El sueño no tenía sonido real, era una vibración dentro de su pecho, como si el corazón latiera al ritmo de una melodía que no podía escapar. Algunas noches en mitad del sueño Sil se acercaba lentamente hasta quedar a un palmo de su rostro. ¿Me buscás, Esteban? Su voz era suave, sedosa, pero lo atravesaba como un cuchillo, y yo siempre respondo a los que me llaman. Despertaba gritando con el corazón desbocado y la garganta seca. Durante el día, las alucinaciones continuaban. Creía ver su silueta reflejada en los ventanales del café donde intentaba desayunar. La oía cantando en el murmullo de la lluvia. Una vez juró haber sentido su aliento en la nuca mientras revisaba un manuscrito en la biblioteca. Esteban sabía que estaba siendo arrastrado, pero ya no podía detenerse. Algo en lo más profundo de sí lo impulsaba a seguir adelante, a buscarla, aunque supiera que el precio sería su propia vida. Una madrugada no soportó más. Tomó la fotografía de 1817, la partitura encontrada en la sala de jurados, y salió de su departamento. El aire helado de Montevideo lo golpeó en la cara mientras caminaba hacia el Teatro Solís. Sabía que ella lo estaba esperando. El teatro estaba cerrado. La fachada imponente se erguía como un guardián dormido. Pero Esteban conocía una puerta lateral que solía quedar sin llave. Empujó con fuerza y entró. La penumbra lo envolvió de inmediato. El olor a madera vieja, terciopelo y polvo llenaba cada rincón. Caminó por los pasillos hasta llegar a la sala principal. El Solís vacío era un templo de sombras. La cúpula dejaba filtrar la luz de la luna, que caía como un foco natural sobre el escenario. Y allí, justo ahí, estaba ella. Silvina, de pie en el centro, con el mismo vestido negro, los mismos rizos brillando como hilos oscuros, sonreía. Sabía que vendrías. Esteban sintió un temblor recorrerle las piernas, quiso hablar, pero las palabras no salían. Finalmente logró balbucear. Vos no deberías existir. Si él rió suavemente, una risa cristalina que resonó en todo el teatro, como si lo multiplicaran 1000 ecos invisibles. Las voces no mueren, Esteban, solo cambian de cuerpo. ¿Qué eres?, preguntó él, con un hilo de voz. Ella inclinó la cabeza, los rizos cayéndole sobre el rostro. Soy lo que escuchaste aquel día. Un ángel para algunos, una maldición para otros. La música pura necesita sacrificios. Los que no soportan su peso caen. Esteban dio un paso hacia atrás. ¿Mataste a mis colegas? No los maté. Se rió algún más. Ellos no estaban listos. La música los atravesó y no pudieron sostenerla. Sos un monstruo. Silvina frunció el ceño por primera vez. ¿Monstruo? No, Esteban. Yo soy la música en su estado más absoluto. Soy la vibración
que existía antes del primer hombre, antes que el mundo tuviera nombre. Los humanos solo me prestan su garganta, su cuerpo, un tiempo, y cuando se rompe, busco otro. Esteban la miró con horror. Entonces, ¿cuántos siglos tenés? Sil se encogió de hombros. Lo suficientes para que tu concepto de tiempo no signifique nada. Yo fui Sil en 1817, como lo fui en Viena en 1750, como lo seré en lugares que aún no existen. El profesor temblaba, sentía que el aire mismo le quemaba los pulmones. ¿Y por qué yo? ¿Por qué me elegiste a mí? Sil se acercó lentamente. Su presencia era abrumadora, un perfume de incienso y rosas secas lo envolvió. Porque me miraste, porque reconociste lo que los demás no pueden ver. Vos supiste desde el primer instante que yo no era de este tiempo. Ella extendió una mano hacia su rostro, sus dedos eran fríos, casi translúcidos. Y ahora, Esteban, serás parte de mi canción. Él intentó retroceder, pero sus piernas no respondían. Una presión invisible lo mantenía inmóvil. Silvina abrió la boca, no cantó con palabras, sino con un sonido puro, inhumano, una nota sostenida que parecía venir de las entrañas de la tierra y del cielo al mismo tiempo. El cuerpo de Esteban vibró entero, la nota lo atravesaba, lo desgarraba por dentro, sintió que su corazón se aceleraba hasta el límite, que sus pulmones se llenaban de un fuego helado. Quiso gritar, pero la voz no salió. Ella lo miraba fijo, con los ojos brillando como espejos infinitos. Escucha, escucha, Esteban. Escucha y muere. Un golpe seco, eso fue lo primero que sintió Esteban, como si lo hubieran dejado caer desde lo alto de una escalera. El aire le faltaba, los pulmones ardían. Abrió los ojos de golpe y descubrió que estaba tirado boca arriba en el piso del teatro, justo en medio del escenario vacío. Las luces estaban encendidas, bañando todo con un resplandor normal, cotidiano. No había rastros de humo, ni de cuerpos, ni de sangre. El murmullo de la ciudad llegaba apagado desde la puerta cerrada. Se incorporó con torpeza. La cabeza le latía como un tambor. «¿Qué carajo?», susurró, tocándose la frente. Miró hacia el jurado. Las sillas estaban vacías. Las sillas estaban perfectamente alineadas. No había absolutamente nadie. El piano estaba cerrado, la partitura que había visto antes había desaparecido. Solo había un silencio pesado, demasiado perfecto. Esteban caminó hasta el borde del escenario y se dejó caer en una butaca en la primera fila. El corazón le retumbaba en las costillas. ¿Había soñado todo? ¿Había alucinado? Se inclinó hacia adelante y apoyó la cara entre las manos. Fue entonces cuando notó un pequeñísimo detalle. Una flor. Sobre la butaca contigua descansaba una rosa negra marchita, con los pétalos casi deshechos, pero aún impregnados de un perfume dulce, embriagador. La tomó con manos temblorosas. No era posible, no existían rosas negras naturales en Montevideo, y mucho menos dentro de un teatro vacío. Esteban tragó saliva. La escena podía haber sido un sueño, pero esa flor no. Esa flor estaba ahí, fría y real. Un escalofrío le recorrió la espalda. Ella lo había marcado. Esteban salió del solís tambaleando, con la rosa negra apretada en la mano, como si fuese un talismán. La brisa de Montevideo le golpeó el rostro, pero no le trajo alivio. Caminó varias cuadras sin rumbo fijo, como un sonámbulo. El perfume de la flor parecía perseguirlo, impregnado en la piel, en la ropa, incluso en el aire. En cada sombra que pasaba, le parecía ver el perfil de Silvina, los rizos oscuros, los ojos enormes, la sonrisa melancólica de un tiempo que ya no existía. Esa noche apenas durmió. Las imágenes se repetían como un loop. El canto sobrenatural, los jurados muertos, la foto con la inscripción Sil, y esos labios que parecían susurrarle su nombre desde otra vida.
Al día siguiente Esteban no se presentó a trabajar, tampoco al otro, una semana después. Sus colegas empezaron a llamarlo, preocupados. Nadie atendía el teléfono. Finalmente la policía fue a su departamento. La puerta estaba cerrada por dentro, tuvieron que forzarla. Lo encontraron sentado en su escritorio, rodeado de papeles y libros viejos, con una rosa negra marchita aún entre los dedos. En su rostro no había terror, sino una extraña calma, como si hubiese aceptado algo que los demás nunca entenderían. Sobre la mesa, apenas una frase garabateada con tinta. La voz nunca muere, solo cambia de siglo. El caso se archivó. Los pocos que sabían lo que había pasado en el Solís aquella noche callaron. Sin embargo, hasta hoy, los acomodadores del teatro juran que en noches de tormenta, cuando las butacas están vacías y el telón baja lentamente, una voz femenina atraviesa el aire. Una voz tan pura y aterradora que hace temblar las lámparas de araña. Algunos dicen que es el eco de Silvina. Otros, que es el alma de Esteban intentando alcanzarla en la eternidad. Lo cierto es que nadie se atreve a quedarse solo en el Solís después de medianoche, porque todos saben que la rosa negra sigue allí, en alguna butaca, esperando al próximo que se atreva a escuchar. Dicen que el Teatro Solís guarda más secretos de los que muestran al público, que las paredes, las lámparas y hasta las butacas han sido testigos de algo que trasciende el tiempo. Esa noche Silvina cantó como un ángel y desapareció como un espectro. Y desde entonces, quienes se atreven a entrar después de medianoche aseguran escuchar su voz flotando entre los pasillos vacíos. Quizás sea solo una leyenda, o tal vez un recordatorio de que la música no muere, solo espera, agazapada, a que alguien más tenga el valor de escucharla. Si te gustó este video, te invito a suscribirte y dejar tu comentario, porque tu apoyo es lo que mantiene viva esta oscuridad narrada. Todavía YouTube no me permite monetizar el canal, así que, si querés y podés dar una mano para que este proyecto siga creciendo, podés hacerlo con una contribución al alias Relatos de Punta Lara, todo junto y sin puntos. Fíjate, aparece en pantalla. Además, te lo voy a dejar en comentarios en descripción. Hasta el próximo video. En las ondas de la costa donde el viento no perdona, no hay relatos que murmuran y la niebla los transforma. Punta Lara no descansa, guarda historias que estremecen, donde el miedo se desliza y los vivos no obedecen. Voces rotas por el río, ojos que no quieren ver, algo acecha entre los juncos, no se sabe qué va a ser. Cada historia que escuchas no se borra con la aurora, si entras ya no salís. Relatos de Punta Lara. En las sombras de la costa donde el viento no perdona, hay relatos que murmuran y la niebla los transforma. Punta Lara no descansa, guarda historias que estremecen, donde el miedo se desliza y los vivos no obedecen. Voces rotas por el río, ojos que no quieren ver, algo acecha entre los juncos, no se sabe qué va a ser. Cada historia que escuchas no se borra con la aurora, si entras ya no salís. Relatos de Punta Lara. Si entras ya no salís. Relatos de Punta Lara. Y voces rotas por el río, ojos que no quieren ver, algo acecha entre los juncos, no se sabe qué va a ser.